Habulin ako, habulin. Habol mo si nanay, habol mo si nanay. Pahabol mo kaya nanay yan. Yan ang pindutin mo yan. Tiyan mo, inang, kinuha. Ilapag mo. Ay! Ilapag nga, binagsak. Kaloko talaga eh. Sabu. Wag na, ano mo na lang. Sisira yan, lagot ka kay lolo mo. Oh, wag babagsak. Oo, dahan-dahan lang. Yan, very good. Oh, andar na eh. Kulit mo na. Ah, bangga. Ako sundan. Punta yan sa'yo, pupunta. O, dali, o. Sundan mo. Yung isa. Pindot mo, taas, sa taas. Sa taas. Taas, baby, taas. Yung isa sa taas. Ayan na. Nire-remote yan. Nire-remote yung gulong. Ay, yung bola pa lolo ko. Nire-remote yung bola. Sama. Asan na yung ball? Asan na yung ball? Asan yung ball? O, remote mo, remote. Yung ball, dali. Sana,